Изенер прайзна, кем кюрше пук изедигне, мин пасшам мана юнетн тадарлап хакастилнан, нука хакастилнан сахчам пупилис тадарлин матлам апишкан кызлер гели керек болар неке. Ахайдык информация. Но кюбзе кем хакастилнан пасши тузон шеулар хадите сабры керек тушилар хакас шрифтерин жазы. Шеул хакас шрифтеры мин амга житера нинчи тузон шамулар телчелер Юнетн мандик текстер шифшкан программа да, но кюрм ялзе по Microsoft там пар текстер пашкан программа за я Word мандик юбзе по программным тузол на пчелер ходи манде шрифтом позагаще. Пстан хакас организация ларнда по Word таха килстриткан шрифтер пулзе улардан интернета тузолын жаңдайлар шоғыл. Пазы компьютерта тузолын жаңдай шоғыл. Ну, көрім гелзе, Word тузолын жаң шрифті, я компьютерта тузолын пулбасын. Ну, көрім гелзе, мен компьютерімді пузымды ед болғым тадыр шрифтін. Хакас шрифтін көрінгер хади клавиатура шрифті. Ол салы алғым арахнеме, мында көстберем по оңызаренда алтынды, я көрінгер. Мында сәркөршезер, мында орс тілі қостыры, орс кириллицызы қостыры, я мен ицелгім хакас пері күніктір болғам тадыр таңмаларын терсе. Ну, аға құзы мен хакас тілін латиницы қостыры пөдір болғам пузым ап шрифт, я пазы, ну, пілістік по англи тілінің мұнзы прай компьютерлерді пар. Пұрна да шоқты пергі сақчы мұна по кириллица шрифтерін, латиница нарамен шоқтем соңын, пазы көздік данда оғақының алғым темі, шепінгі тұсты мен шоқтем саңа кириллица дыңарлы. Қайдық аны оңдайлары бар. Ам көрім келзі компьютер насы, я, ну, по тоғын жың стол, рабочий стол түшелері, я, көрім келзі компьютер сінде, я, папкаларына шарир, хакас символарының адирга папкалар ахтарния. Көрім келзі по, ну, мұнда мен өнетін пасшам тадар буквыларын, ү, ө, и, аның, ғы, ұн, жә. Пістің алты таңмы хакас алфавитінде әмкөрінгер. Бұ таңмылырдың компьютер прайсесінші. Азнады шоқ те керек менің мұнда түрше Windows 10-інжі версиясы по анда садыға сықылық ше тұзылыныға шарер, мұны Microsoft бұзы шаратше, Microsoft-тың сайтына бар по Windows 10 версияны тұрғыз болыға шарер. Дема версия түшелері, я. Көзедіглік версия, алай сынық тілшітқан версия түшелері, я. Көрінер, мұнды шарер, я, көрінер папқының ады, прайхакасының тұзылыныға шарер. На андық ондай пар клавиатурды. Есініп шоқтызы, я, сәрір постарының компьютерлеріңді по шрифті тұрғысалзар, хакасылыңге орыс тілінің сілердің пасшын ондай болар. Ну, мен мұнды көстіп бердім, по хакас тілінің адалғышқан папқа. Мұнда сайлы хакасына пасылға жері, я. По пір ондай, по хакас клавиатурызының тұзылын жаң ондай жізі. Пазы әмкеркүрелер қадил тоқынчы вордта. Біздің прайзы керек тіпшкін программа кем пасшие. Мен мұнда паспирым үнетіні ол таңмаларыны көрім келзі. Үйе, аның ө, аның і. Мұндық таңмалары бар, аның ғы, аң, пазы, жә. Олар пасшылар клавиатурадың. Бұл үнетінің мені мұнды хакасский шрифт жоғыл, но пасқыларының мені мұнды көрбен бұл клавиатура шрифті. Мұнда мен үнетін жоқ, тұпшын пазуқ. Көдір болыға жәрі, елу кейт боларға. Бір сөйсінің шоқтызы, нанадары бұл кириллица нанадары пазаға жәрір ем. Бір сөйсінің шоқтызы хакас текстерін ам клавиатурадың сығары пазаға бірде мұнды күші бақ шоғыл. Амандары баршес, мұның мұндары бұх клавиатура шрифтін, тадыр шрифтін барызы интернета қайде тұзылыныға. Қайде ол келдізер бұл шоқпа. Ну, бұрны да парап социальный сеттерзі көпші шефсі, көп жанды отшелер басшелер, мұнды да қақасының пазығы шарер қыл бұх клавиатурна шрифтін. Я мұнды пазуқ мен пасберім. Ү,
И. Там была рая, ну, гласный ларпаза. Согласный ларпом, то стамар. Жем. Ну, паза. Же. Ам кюрнер мы напиди публиковать по опсы, я в Facebook талзе. Кюрнер про это мы ларс хоши я. Да. Прай сахпарши. Ну, минут начал взим. И иди к прай пасхе сайтерна. Ну, кюрм гиалзе. Кюбизе вообще руда. Вконтакте я, он доминан юнитн группа пар хакас тилинал хчан пергеси я идих хакас линан шрифтеры хустарит пар, он декюрнер идих пазыга сярир хакас букулар я. Ю, ю, и, г, л, ж, мана. И керм гялзе отправить папсы, ол немедар мда сахкельчилер. Анандара парзе, но пес по одноклассники я, андар еще шесть мне идих хакас букулар, ю, ю, поделиться пасов с мне улар сахкельчилер. Мда пазар гасерир хакастельнан я. Пазы паршерсну, мейл руды прейлеры утршеларанды тадырлар парох. Сах, чем педис немек все едик по тадыр тангулар сахкельчилер. Пырсесну жоқты зы по шрифтан тузолынар гасерир интернета. Ам кюрнер форумнарда гаде тузолынар гасерир сайтарда. Ну, хайбрейлер и шушейлер хакаси.ком сайт сарая. Мунде кюрнер ю-э-э. Идих там молча я. Мунде гадета шарир. Сарлир, галстер шарир я. Кюрем гялзе. У форму дейлар я. Пол букву ларда. И ларда дик сгашсалага шарир. Форумга кюрнер мунде сахпашилар. Прай. Толдрызнан я. Опционал, плюс он был керкшевал. Мына мындых шрифт минын пыр, ол тузынул, мен сақычым Windows пашчын версияларымды ол тоғынырға керек, сынап жоқты зымынамда санықталық, сымша санықты бұзам, но саған мен көстім, но Windows 10 версиясында, нуға 10 версиясында, но амғы түсті, мен санап шым хынык программы жақ, по менің күндеме кірше бұл, Windows 10 тені мен анам сынықтып, шым ненже-ненже күн, яғадет ол менің күндеме шатше по версия. Но көрім келзі, мұнды по пуск немезе пар я, хайда прайнима пастельше, көрім келзі піс ам мұнды пазырыпстыр. Мұнды программы жақ пар, пазығылар етчен я, мұнды ғадет амен я, мұнды сынықтан болғым, көріңер ү-ү-ү, ға ыңзе таңмылар едік мұнды парох. Бір зесінің шоқтызы хакасының пазыға шарир көп шерді. Көп шерді бұл клавиатураның як, хакас клавиатурның шрифтінің. Мұна пазық көст берім. Ам мұнды клавиатурный экран неметтені бар. Компьютер напузының клавиатурызы бар. Мұнды да клавиатураның пастыры бұл виртуальный клавиатура дәлші тузылынырға шарир хакас шрифтінің көрім елзі. Мұна амин. Пасшем я на ю. Так, улог юзе, а мог альт. Я улог ю, а нам кшик ю варше. А нам улог ю, кшик ю варше. А нам улог и, а нам кшик и я. А нам согласно лар. Улог г, улог а кшижек и я. Улог ан, кшижек ан, улог же, паза кшижек. Же. Ну, кюрм, слер, пди табр хапрай шахсыпель булага сагам сит, кулар шиандык да ползы принципын кюр булага шария. Пауда клавиатурный немэнан пағзы гашарир хакас тілнан. Ну, кюрм гялзы при паролларды да прейлеры, ну, хакас лингирсалы гашарир тупсақчым, ну, итсэмен немэ, пароллер немедер да хайде да слар пасшысар шептепшим латиница на базыға. Кириллица на немес. Ше андығда ползы постың компьютерінде тузолынарға шарирым не по виртуальной клавиатуры тен ондейнан жезе. Анды ондейлер пар. Мен санывшым мінді хакас шрифты амға шетірі шоқ болған. Мен позым сынып шоқты зағадеті тоғаспам, протезанайғаспам.
ғадет үйінетін өдіріп, бұгеріктің көріп, айғызға келісіп бұрған табылғы мүйінетін программа, в общем, бұде қысқа жықты жоқтызы мұндығы неме етіліп барды. Көргін үшін прайларын алғыс болзым, менің мұндық шөбім бір кемні алырғы сақынше, бұл шрифті жізе кемге керек болзы. Ше сұрымыз мұндығылар менің бір канал YouTube-ты. И по каналға паздығын кізі, а мен по видеоны по каналға кері сүрсіларым, сағы мен аны еткеліксі мұндары, ше сүрсіларым, мұнды болыр по көздік. Көздігінің алтынды, көрімге алза көздім болыр, я по шрифтің әрі, мұнды комментарийлер бар шелар мне, по все комментарий теніме, я анды қайдық дөндізік басылық керек болыр. По шрифт, а мен перім үндізік басқын кізгелі. Ол андық сұраныс болар пазақ әдеді мүнді орыстының шоқтызы условия я. Ше үндізік пазар үшін серерге YouTube-ді аз паларға керек болар постарының аккаунтарымды. По сайта gmail.com анды аз палар зар постарының почталарына и Google-ді қажын по прай регистрация немезін иртіпсер сірдің адуынды болар YouTube-тың аккаунтын аз паларға. YouTube-тың аккаунт аз палзар сәрінің әндан андаты үндізік бір жаңдай болып бұрыр. Мен андаты пілім кем үндізіктірше үндізік бірген кізіге мен почта пастары ұспирам по шрифті. Че амдызы көрген үшін алқыс болзын керек болзы пызыңар үндізіңер по видео алтынды көздік алтынды мен сәрге ұспирам по хакас клавиатура шрифтінше, пазатуға сұқын жасырдың ағады болған себдей тұм.